Amikko. I·ba bilbo. I·ba. Hello, ripengrang saksatai rimchaksoa ripengrang dake na·simang video-ni clips-ko on·tisan nikbaenga nok dake mana chu·gimik video-ko ra·baha Amikko Da Jail-ni segipani maiko aganengachimba mai obosta ong·ahachim dake mana na·simang niangna gita man·gen chu·gimik video-ko niangbo ripengrang dake mingna na·simang maike nika na·simang comment ka·e aganbo dake ma hai video-ko chu·gimik niangbo petpet kijamo joljol. Mane. Amikko Da Jail, i·ba bilbo, i·ba bilbo. Ka·sa bangara nang·na. Asombraengaha. I·ba bilbo, i·ba bilbo. Ama. Amikko Da Jail. I·ba bilbo, i·ba bilbo. Cha·gija ringgija nang·na antisa bataijok. Amikko Da Jail. I·ba bilbo, i·ba bilbo. Nibo ripengrang bebe. Na·aba angaba ong·bo, jeba ong·bo, a·gilsakba ong·chinamo ripengrang. Indaken jikgipa, da·o dake ka·sagipa, indake obosta ong·aba, da·o dake reels sakgipin, gipin me·asarangming, ba gipin manderangming, ian dake video viral ong·ako nikode gimikan gisik sagen mo. Anga an·tangba sagen ripengrang. Maike sajawamo, sagen gimikan duk ong·gen, gimikan mikchi ga·akgen mo. Angade an·tangde suk ong·chake nikja, bini kamkode angade namede nikja, indiba ripengrang angaba dake aganna sikenga. Haida, segipa ong·ama, segipa ong·jama, ukode angaba namede talede ma·sija, saoba talbate ma·sigipa gnangode, comment section-o na·simang aganatpachina, na·simangko mol·molatpaenga. Mainanoba, bini grapani Amikko Da Jail re·bapilboni grapako knaesa, anga ia video-ko na·simangna ra·bahamo. Angaba bini segipa chong·mot inede angaba ma·sijamo, ripengrang. Indakemang, na·songara maidake nika, comment ka·e aganangpachina, sakantikon mol·molatenga. Nisoengma sakantikon mitela, bye bye, next time video ne.